Good morning. Itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase, Yu Kumari Biswakarma. 2 din laga desh pura te COVID management nimite tayari, sob health facility te mock drill aji para assess kuribole ase. Mock drill homoy te hospital khan te thaka resources milai kine drugs, ICU beds aru medical oxygen, COVID-19 laga containment aru management nimite assess kuribole ase. COVID cases khan uthai dia tu state aru union territory te COVID-19 management te hoshiar aru tayari hobo nimite koishe. Itu te tai khan koishe ki layak thaka population khan, khas kuri kene elderly aru vulnerable population bhag khan ke vaccination lagai dia tu bishi uthai dibo nimite koishe. Union Health Ministry aru para koishe ki new COVID variant laga upor te na milai kine five four strategy of test, track, treat, vaccinate aru adherence to COVID appropriate behavior, itu to COVID management nimite test kuria laga strategy jari rakhi ase. World Homeopathy Day aji mania tu Doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann, jun ase homeopathy laga founder, tai laga janam anniversary manibo nimite ase. Itu din te homeopathy laga practitioners, enthusiasts aru supporters khan para dunia milai kine dawai laga dusra system upor te hoshiar janai di ase. Homeopathy ekta holistic approach nimite changai, jun tu de highly diluted substances para ghao laga natural healing processes te stimulate kuria. World Homeopathy Day 2023 laga theme ase Homeo Parivar, Sarvajan Swasthya, One Health, One Family ase. Itu laga theme ke dorkar dikhai dia tu homeopathy para pura parivar aru community laga bhal ghao aru bhal nimite utha ase. Occasion te Vice President Jagdeep Dhankhar para New Delhi te scientific convention te inaugurate kuribo. Itu convention tu Central Council for Research in Homeopathy, jun tu Ayush laga ministry under te ase, itu khan para organize kurishe. Ekta special series te All India Radio para Prime Minister laga Mann Ki Baat laga olop kotha khan apni khan ke hunai dibo. All India Radio para Mann Ki Baat program laga 100 episode itu sal April te pura kuria nam para Prime Minister laga chunia kuria rakhia kotha sunai di ase. Itu special program laga 51st episode te Mann Ki Baat laga utu kotha hunibo ahibi, juntu te Prime Minister para Kumbh opor ki special ase, itu laga kotha kuri rakhishe. India te alag hui kena thakia bhal cultural traditions bishi ase, Kumbh Mela bi eneka ekta ase. Itu toh ekta bishi purana tradition juntu 600 BC para thaki ase. Historians khan hisab te etia thakia Kumbh toh hoile Ujjain laga King Harshvardhan Raj thakia homoi para chuli ase. Itu pasate Prayagraj te Ardh Kumbh toh ahishe. Prime Minister para Mann Ki Baat program broadcast 30th December 2018 te Indian deshwasi khan nimite Kumbh toh ki ase itu laga kotha janai kena rakhishe. कुंभ का स्वरूप विराट होता है। जितना दिव्य, उतना ही भव्य। देश और दुनिया भर के लोग आते हैं और कुंभ से जुड़ जाते हैं। कुंभ मेले में आस्था और श्रद्धा का जनसागर उमड़ता है। एक साथ एक जगह पर देश विदेश के लाखों करोड़ों लोग जुड़ते हैं। कुंभ की परंपरा हमारी महान सांस्कृतिक विरासत से पुष्पित और पल्लवित हुई है। Itu special Mann Ki Baat series hodai phujor aru sham laga khobor te hunibo paribo. Prime Minister Narendra Modi para Assam te 14 April te log pabole ase. Itu tu state te alag alag development projects laga foundation stone rakhibo aru inaugurate kuribo nimite ase. Guwahati laga mega Bihu celebration kote 11,000 dancers khan jut lobole ase. Tete bi tai khan attend kuribole ase. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma media persons khan ke jua kali koishe ki Prime Minister April 14 te All India Institute of Medical Science, AIIMS, Guwahati te inaugurate kuribole ase. Aru Nalbari aru Kokrajhar aru Nagaon district laga medical college khan logot virtually inaugurate bi kuribole ase. PM Modi 500 TPD methanol plant of Assam Petrochemicals Limited, Namrup te Guwahati para virtually inaugurate kuribole ase. Itu saath te Palashbari Sualkuchi Bridge, Brahmaputra upor te, Guwahati usor te aru Super Speciality Hospital IIT Kohima te bi foundation stone rakhibole ase. Modi para Rangghar, Sivasagar district te beautification project nimite virtually foundation stone bi rakhibole ase. Aru Nagaland Women Sepak Takraw team para 33 Senior National Sepak Takraw Championship Nagpur, Maharashtra te rakhishe. Tinta medal jitishe. Itu team te ekta silver aru duita bronze medal alag alag event te jiti paishe. Sob milai kine 12ta players khan jaishe. Charta DGP Sepak Takraw team aru atta State Sports Skills Academy Dimapur competition te jut luishe. Coach Holste Creo, K Joy Kumar, Pule Nonika aru team manager Arantoshi para team ke accompany kurishe. Itu para aji phujor laga Nagamese khobor iman para ses kuri ase. Apni khan sob ke bhal din hobi.